ma ei tea, kas Otil üldse oligi päris sõbra. Tal olid kolleegid, tal olid mõttekaaslased. Tal olid inimesed, kellest ta väga lugu pidas. Aga selles mõttes, nagu enamusel, aga võib-olla ka mitte enamusel, olid tal küsimuse peale, kes su päris sõber on. Minule ta sellele vastata ei suuda. Sest näiteks Aada Lundvar on korduvalt rääkinud südamesse pisaks ilmas, et ta oli nii suur sõber. Aga ma arvan, et Aada võis olla tema arvates väga suur sõber, sest Ott kuulas ära, mis Aada tahtis rääkida ja välja ütelda ja võimalikult julgelt ja võimalikult karvaselt. Ja siis Ott ütles talle, kuule, Aada, ei ta nüüd maha.